Amasa penpen in tabang phat pha phat hoi eipeuva Pathen thangvah in umhen. Chule Impact TV Kuki Channel Chipinthei Talk Show viewers jouse nabonchauvin nikho pha. Tunia guest a ina kou u ahi hi, koima dang jong hilou, gollhang lekha themtah, tu chunga dinga lolhinna sangtah hi nei 2021 NEET examination a All India, All Manipur rank a 7 channa a hung pang, chule category wise a dinga rank 1 a hung pang, gollhang Lhungsanglun Khongsai ahi. Adang seibe talouvin, gollhang Lhungsanglun Khongsai ana lem u hite. Kakipah e. Ahile, sang nati jing in ting na. Amasa penpen a dingin self introduction. Hoilai kona nahung ham, chule insung mi ijat nahiu ham, ucha mi ijat nahiu ham, chule nakum ijat ham ti ho nahin seipeh ding u ham. Kakipah e. Kei min hi Lhungsanglun Khongsai hin, min Jackson Jackson ti vang kamin tah hi Lhungsanglun Khongsai hin na. Kei hi Mongkot khoa kona hung kon kahin. Kapa min hi Letmang Khongsai hin, ama hi Manipur Police ahin. Kanu min hi ahile Ngaineithem Khongsai. Keiho hi ucha mi li kahiuvin, numei khat toh pasal thum kahiuvin, kei hi pasal anina kahi. Oh, kipa um e na. Ahile, hiche chanchin naseina chungchang a kum ijat nahi ham ti mipi ten jong ahet nom ding katahsan in, hijeh chun kum ijat nahi ham ti naseipeh. Kei hi kum 20 kahi le tu, kum 20 kahi e te kei tu chung. Oh. Oh, tu chunga ahile NEET examination a pachanna nahin neina chunga hi credit napeh nom pen um teitei ding ahi in na. Chua hi koi credit napeh nom am? Credit chu tile amasa pen in Pa Pathen kapeh nom in, ipi bol ham tile, tuni chan a hichan gei a imacha hijong ichan gei a eipuihoi le phatthei eibohpi Pathen ahin na. Anina chu ahile, kanu le kapa hin, ka family ho hin chule kaloi kapai te ho jong kapeh nom in. Kanu le kapa kapeh nomna ajeh chu ahile, ijat in genthei hahsa kithoh jongle, genthei hahsa chate chunga hetsah lou ding, kilangsah lou ding tin, kaneo a pat in kalekha sim u ana ngailu mong mong in, abana ka family ti le chu kapa te hen lang kapu te lang hijongle na. Koima, ipi ti sei ram lekha sim lang ngailu ngan ahiuvin. Iboina neo kham kham isei jongle, eikithopi ding ana hin ei ti chu amaho chunga jong kipa thu kasei nom in, credit jong kapeh nom e. Kaloi kapai te ho jong, hiche preparation kan bolna sunga boina hahsa ijat in um u jongle, motivation hoipi jiuvin, kakihoulimpi ji le, ita chu lungmonna ho, ita chu kipana ho jong, ita chu kakishare khom khom chu lam ho jong, ita chu ijat in khat in kithopi uvin ti chu amaho chunga jong kipa thu kasei nom in ahi. Sang mi vangpha tah nahi in, insung mi hihen lang, nu le pa, u le nao, na support ding mi tamtah nanei in, mi vangpha penpen nahi e ti chu kahin seidoh nom in. Abana sei dinga, hiche hi pachanna nahin neina chunga hi, nakipapi jong mi tamtah um ding ahi, nanu napa, insung mi kiu hilou, naloi napai kiu hilou na, nakipapi tamtah um ding ahi in, hiche ho hi neokhat highlight nahin bol thei ding ham? Kipapina chu tile hin nge, inkote jong koi koi jong ikipapi chu in, kaloi kapai te ho jong na, ikipapi lheh in kholang kache, Daksana kache hin kholang kache khompi ho jong ikipapi lheh in. Hiche result hung soso hin insunga maicham kasem masapen uvin na, kakipana jal u chun aban insung mite hon kipana jal keiho insung ho mong jong maicham kasem uvin na. Kapu te jong ikipapina jal maicham isempi uvin. Abana, keiho Ukhrul District a KSO hon jong felicitation program kipana jal chun imanpi uvin. Oh. Ahile sang, NEET examination through ti hi thil neocha jong ahipon, thil bei apum hipon na aha, aha ahi in. Hiche result hung out nia chu nang reaction khat nanei tei ding katahsan in na. Hiche na reaction chu nahin seipeh thei ding u ham? Hiche nia chu, kei hi tile exam kan chai a na, LN answer key toh kakivat chat ma hi kei hin 600 vang chu val hi ta ka um mai ta. Kanu ho jong kan seipeh dan hi, kanu ho kipah lheh in, ahivang kei hi ipi ti sei ram. Expectation chu high tah kana koi jeh chu, chujat kamu na chu, ahoi lheh vanga chu kei chu khat chu, mi na chu, ikiham bolna chu chun na, akituh behseh lou chan khat chu lhasetna kanei, ahivangin kanu in chan chunga lunglhai ding ati le, kei jong kakigel doh, ichan chunga lunglhai ding ahi tin na, kipah sel kakisa ne. Hiche result hung so nia jong chu na, cha hi, kei hi kapu te na ka um hin, kapu te na result kavat u hin, kavat le, first pen a, kapi kaseipi masat in na. Hiche jou a ka in kalhun a kanu ho koma kasei le, kakipah uve, kipah chu kakipah na uvin, ahivanga ka result chu ipi ti sei na masa pat sa, hetsa tabang ahi jeh chu le na. Chuti bang tia kipah mong mong, chu hijongle chuti bang tia, ipi ti sei ram, thanopna mong mong chu kanei behseh tapon result hung so lou chu. Oh, oh, oh. Nge, hi nge, kahethem jing in na. Ahile, tua, na result chu, na expectation chu kibang ti di ta na le. Hiche ahina chu, ahile nang, nakihambolna pa chu na, nakihambolna nasei tan, nakihambolna sang khel lam behseh chu ahipoi nati hin na. Chuchu ahile na kihambol chu ichan a nahung kihambol ham ti chu mipite het dinga nahin seipeh thei ding u ham? Hambol chu tile, kihambol chihna na. Ahijongle keiho kholanga kacheu chu tile residential campus khat ahi jeh chule na. Lekha sim le, class la bu ni le eimu, eichi bouseh kibol hi kichep phat imacha jong point a chu phat aneo pen a sei dinga na. Ipi ti sei ding ham second khat, second ni imu jongle lekha kivet nom in mi, kholanga All India na kona mi kikou khom ahi jeh chu mi competitive mong mong e ti jeh chu phat neo khat khat imu jongle ibol hoi ti theina tete ding chun na ta chu phat, eichi khat cha jongle ta chun, panna mun a kila na, kaloi kapai ti ho jong, ipi ti sei ding ham ivet le, kon khat, eimu chim lou lou a panmun la le, amaho chu ivet ji le chun, kithanom cheh cheh jing ta chu pan vang chu, kajona thei chen, chan vang chun kalai ti chu kaphondoh nom e. Ahile Sang tua, kholang kache nati in na. Kholang nache nati na chu hoilai mun ham ahiloule, hoilai, Manipur sung ham ahiloule, gampam ham ti nahin seipeh thei ding u ham? Gampam hi kei hi 12 kan chai chai ahile na. Dakshana scholarship kiti khat aum in. Hichong hi, free coaching bolna dinga examination khat kitou ahin. Hichu chu kana bol le Pathen lungsetna in kana pass in na. Ka pass jou jou hin langa, Pune a Dakshana kana che, kache masang jong hin na. Tuition hi chi online a kala oi tauve. Kala u hi, kei hin online a kila jeh chu suhsah um ponte ti hin kei hin hilanga Resonance a kana kila kit. Kana kila le hin admission ibolpeh, free a admission ibolpeh tauve vang chun chomkhat jou lengin in kou tauvin, hiche chu Pune a na tuition bol a kache. 1 year scholarship. Oh, kipa um e na, hile. Scholarship tabang namu chu na lekha thepna vang le, na kihambol vang ahin, Pathen in jong phattheina boh in, kipa um lheh jingin. Ahile chi, class 10 toh 12 hi hoilai a nahin sim ham na. Aban tengle iti Dakshana scholarship chu nahin mu ham, ipi ti ti nahin bol a, nahin mu ham ti chu tile, tu ahung khang thah ding hon jong na, abol thei ham tile, a way pen chu na, nahilpeh thei ding ham? Kei hi, 6 a pat 12 tokah hile na, JNV a kana kai hi, JNV Ukhrul a. Oh, okay. Dakshana hi, scholarship hi, ni ahin na, jat ni ahin, khat hi tile 10 chai jouva kibolpa, khat hi 12 chai jouva kibolpa na. 10 chai jouva kibolpa hi, ipi ti sei ding ham, center sagi aum in na. Hiche hi 10 chai jouva ibol le chun 2 year scholarship hiche pa hi. 2 year scholarship hin, center sagi aum in, hiche sunga chu mi akoi u hin. Keihon ta kei ka pass na pa chu hile 12 chai jouva 1 year scholarship pa hin chu tile, center khat bou aum in na. Chu chu Pune a hiche mun a chu ka sim u. Oh, chi Dakshana bolna dinga chu, chi a way pen chu nahin seipeh thei ding ham? Chi Dakshana bolna dinga hi ong. Hiche tile, JNV ho le na, ipi ti sei, underprivileged government school a kai hon na, abol thei chi hi, chi hi, school mun mun a, mopohna ho apoh, um le kilou in amaho chu adoh le pha de. Oh, oh, oh. Chu de, JNV a kai teitei ngai tina hilou na le? JNV a kai ho jong abana government school phat phat na kai hon jong abol thei ahi. Oh, kipa um e, chu hoitah a nahin seipeh jeh uvin. Ahile tua hi aban, ana dong, ana chal pai hitin na. Chi, pachanna nahin nei hile na, na role model koi ham? Role model ti chu kei, ama hi ka vei in, ama kona, ka inspire momo ti chu, mi khat momo chu, ta chu role model momo chu ka koi pon. Ahivangin, on the way, there are a lot of people who inspire me ti di hitan na. Ka u te hin, tua ka u khat jong RIMS a um in na, ka u khat jong tu hin engineering college khat sim amaho, aban ka khosung uva jong doctor specialist mu jong aum hen hen tan na. Ahi chu amaho pachanna ho, tile ka loi ka pai pachanna ho a kona kan vet le, kei ka thanop nang chu, ka thanop cheh cheh, inspiration chu kan mu cheh cheh na. Hichu ka sei nom e, kei role model momo chu ka nei pon jongle. Mi dimset hin, hiche lampi, hiche NEET crack na dinga hi mi dimset hin inspire me ti chu ka seidoh nom e. Kipa um e. Ahile, Sang chi, NEET na exam na thuna dinga hi, mihem khat hina jal a chu daily routine jong nahin sep teitei ding ahi nan, na daily routine ho hi hoitah a nahin highlight pi thei ding ham? Daily routine chu kei hi, keiho hi khulanga chu na, pung 5 i kithosah jiuvin, PT ho ka cheu, WhatsApp ho ka bol u le, abana, breakfast ka cheu le pung 7:30 lha ji tan na. Pung 7:30 a pat pung 1 tokah hi, class ka la jiuvin, class kichai chai hi lunch ka nei jiuvin, lunch ka nei jou kei hi, minute 10 tabang power nap ti lam, short nap tabang ka nei jin na. Chomcha ka kichol jin, chujou phat le chun, ka cheu hu lekha ka sim uvin na. Pung 2:30 don a pat lekha ka sim u hu, pung 5 lang chan ka sim jiuvin na. Pung 5 pat pung 6:30 chan hu class ka la tha la kit uvin. Ahi chu pung 5, chu kichai jou chu dinner hin na. Dinner kichai jou jou hi kei hin, WhatsApp ho, ta ka kisutheng jin, Bible chomkhat ka sim jin na, pung 0:30 ho vel Bible ho ka sim jin. Ahi jou phat chu pung 8 dat a lha ji tan chu jou phat chun. Pung 8 dan a pat pung 12 chan chan hu ta chu lekha ka vet kit jin. Ahile, average a hi pung ijat tabang na sim jou am lekha hi? Average chu tile chun class ka lah lai uva chule na, pung 7 pung 8 ti ho hi ka sim jou in na. 7 to 8 hours. 7 to 8 hours. Chu chu nisa effective jou hi pon mihem hina chule na. Abang kah lhahsamna akinei jin. Abana exam ahung nei kun kun a vang chu increase kan bol cheh cheh in, maximum chu 11, 12 hours ho tabang ka sim jou e ti chu ka sei don. Kipapi um tah na hi e. Mihem, nikhat na 2 to 3 hours sim jou lou jong ki um ahi in na. Ei kisan jong hi. Lekha kisot sim thei lou ahi in. Lekha sim hi tahsa jong kim tel tel jing na. Ahivanga nangin nikhat na 11 hours lang peh peh lekha na sim jou chu ka hin pachat mong mong e. Lekha sim thei lou ahi nang na hobby ipi ham, ipi na thanom am? Kei hi min sei le, boring person ti din kei hi na, ipi ti sei dam, hobbies mong mong hi ka chuti nei pon ti sei dam, games and sports lang thanom lou mi, tai in a ka um jong le ka mo um um ji lekha vet ahilou le, phone na chomkhat vet, TV vet, icho kalval ti lou bol jong ka, bol ding jong ka nei ji poi, ahivanga kei hin bang kah kah le novels ho vel na, icho ka sim ji. Novels ho na sim ji na le, koi na favorite author koi ham? Icho jong hi ka nei jo po, ka nei ji po, ka nei jo. Alhangpi a na sim jing na le? Alhangpi a ka sim jing. Aphai ahi, kipapi na um e. Ahile, tua abana na chalpei hitin. Ahile Sang, NEET exam hi 2021 na. So, exam hi itih lha a chu na pe u ham? Exam chu November lha ban tama chu ka pe u. Oh, ahile November na. Chi, exam hung ahi ding masanga hi lhakhat lhani ho beh hi, exam ahung nai toh kilhon a chu tension jong sang ding ahin. Na kigotna jong amasa langa toh chumbeh jong chumbeh mai thei ahin chu neokhat highlight na hin bolpeh thei diu ham? Lekha chu tile na, kum lhung kia Pathen lungset a hung kisim sim phat a chu achang nei tah tah chu, ipi ti sei dam non stop ma achang nei tah hung kisim phat a chu Pathen lungset nan lha thum lha li masang ho jep chun na syllabus ho chu ki cover gam tan, hijeh chun lha thum lha li kah chu syllabus maximum cover na thei ding chu ka kigel in na. Hijeh chun round ijat ham ka chi ho vang chu min a kipa jing kei vang ka pa pon na. Ahijongle maximum ka chi na thei til chan ka chin. Ahi chi, hijeh chun revision bou ka chi ta thah imacha ka sim tapon, min a thah khat le ni an koi go jongle kei sim tapon ka tin na. Hijeh chun ka sim sa sa ho bou chi chu maximum ka sim sim jing in. Abana, hichi exam kipat masang hapta khat ho tabang chu na na. Exam kipat hapta khat ho tabang chu ka lekha sim chu khat ka decrease kit ni ta chu ipi ti ham loi le pai ho toh kitoh le le ho na. Hita chu hinkho hal khat chu tile chun stress tam behseh na, anxiety ho tabang tam behseh na chu hinkho nopna langa chu hal khat ka kipe thim in. Hichi, mistake book jong ka kisim in na. Hichi exam ni mas, hichi tuni lha exam ni le jing tabang exam ni le tuni lha tabang chu lekha jong ka sim tapon mistake ipi ipi ka bol ji ham. Hichu bou chu ka sim in. Oh. Gollhang, timetable maintain tah khat na hi in kipapi na um mama jing in. Ahile, NEET examination a hi syllabus ipi ipi ham na hin seipeh thei ding ham? PCB hi ta na. 11, 12 a physics, chemistry le biology ho hi ta. Physics, chemistry, bio na. Ahile chu subject thum lah a hi nangin hoiche pen hi hah na sah pen ham, ahilou le hoiche pen hi nop na sah dom pen ham? Kei hi tile, physics lang hi le na, ka neo a pat ka na hal khat hi ka na vat jap jap in tin physics hi hal khat lhasam jap ka kisa in. Nom ka sa hi chemistry le bio vang hi tin achang nei tan vang nom ka sa. Chutin. Ahile, tuchung NEET examination a hi, hichi, subject ho thum ahi in na. Na mark score chu ijat ham? Ka mark score hi kei gel in na. Physics vang chu ka hei thim tan, hal khat misunderstand, ipi ti ham khat a bou um tan na. Chai chemistry hi 157 hi le kilo in na. Abana bio hi 360 lah chu 355 ham khat kam. Chu chu, total score chu, 609. 609. 609 out of 750 na? 720. 720. Kipapi na um lheh jing in na. Kipa um. Gollhang lekha them tah na hi mama jing in. I kihouhan na jong neokhat, phat ahung chal tan, chomkhat break ana la hite o. Ai. Gollhang Lhungsang Lhun Khongsai toh kihouna uva, phat ahung chal dungjuiyin break chomkhat ana lau hite. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, taste, the heart of Manipur. Break chomkhat in ala u toh kilhonin, tun gollhang Sasang toh ikihoulimnau aban ana jom pai u hite. Asang ahile, injo langa ina kihouhana, ina sei u Dakshana coaching nalahna na. Hiche pen hi neokhat kicheh diuva nahin seipeh ding u ham? Ti mipi ahelou lai tamtah um ding jong katahsan in na. Alungdong, akigel gel jong tamtah ana um ding ahin, hoitah a neokhat nahin thah seipeh ding u ham? Dakshana hi na NGO tabang ti ding hitan tin, founder pa hi top investor khat ahin na, Mohnish Pabrai kiti khat, ama hi USA a um ahin, ama hin ana puhdoh ahin, ama hin ahouna chu mi halkhat phatchompina, mi halkhat phatchomna le phatchom theina dinga hi ana phudoh ahin tin na. Ana phudoh a ham, kum seh le hin fund ho raise abol uvin na, sum ho mun dang dang, USA langa sum ho adon jiuvin na, tile fund raise abol jiuvin cha chu, rat hiche a chu ta chu kiran ahin na, center sagi aum in na, 10 jouva pass na jouva center sagi aum in na, abana 12 jouva pass na pa hi, amasa a kasei bang chu center khat bou aum in na. Hiche government school le JNV a kai jousen hiche hi iphatchompina diu ahi ti chu, iphatchompi theina diuvin try bol ute ti chu kaseidoh nom e. Hiche ibol nom uva le Hindi pao halkhat vang kijil tete ngai ti chu kaseidoh nom e. Kipa um in, tuchun ahung kicheh sel tan na. Tu mabana khangthah te ho sum hahsatna tamtah nei, eihon cheo tabang hi, cheo tabang opportunity ho hi ilhasuh lou ding un kahin tem e. Chule, Sang, hiche Dakshana hi nang nachena pen hi Pune a ahi in na, Chaikona hi gamla tah ahi in, hiche sunga hi, na lekha simna sunga hi, hahsatna, hardships na, tamtah nahin to ding katahsan in, hiche hi neokhat na kipa ni pen toh na hahsat ni pen ti taute, hiche neokhat nahin seipeh thei ding u ham? Kei jong kache kon jong chun na, Covid thu kisai jeh a chun kanu chu anom jep pon tile kicha jep in na. Kapa vang chun Tile chun kholanga nom le na phatchompi mong mong de ti chu ahet in kapa chun na. Ahi ti chun kapa chu eisol nom mama, ei jong le ta kei jong kakigel han kache le. Kholang kalhun chu hapta khat tabang chu hahsa kasa thou, Hindi pao kahet vang chun na. Tu tabang ahi tile chun hoisel a kihe deh pon. Ahi ti chun kalhun til chun, amaho toh, imel lou toh, akibah lou jeh chun, khat chu, um in na, anop mo na chu, um in, ahivang kahung um u le, nop kasa dan dan chu. Ahivang, hiche kahin simna sunga chu, hardship hi dimset kitoh in na. Abang kah le, akigamlhat behseh jeh in, lunggim tijat ho in na, dimset set eibom jing in. Ahi jong le, hiche chu ahin, abana, keiho hi chuta ka, hiche gamla tah ka um vang chun, keiho commander sir pan, Commander sir pa chun keiho hi, aphat simi kanu kapa te toh kihousah pouvin na. Lha khat le khat vei vei hin. Ahivanga, lha nga lang hi khat vei phone seize ibolpeh uvin na. Ikihousah tapouvin. Eiti jeh a jong chu anxiety, stress kiti ho hi akibe jom jom e jong le, hiche ka um khompi, Manipur kache khompi ho toh na. UP langa pasal khat aum in amaho toh chun, hoisa kakigo ve amaho toh chun te chun, ilunggel ho chu kishare to le, stress, anxiety kiti ho chu le na. Hichu chu kakishare to jiuvin ta chu, kakilhamon to jiuvin hile ta chu, lungmonna halkhat kanei doh in. Kipa um in nang, niseh sima Bible sim jing jong nahi in na. Hijeh chun Pathen in loi pha pha jong nape in, hiti chun tabang in boina tampi um jong le nahung galkai jin, tu in natui nadoi natup, NEET examination jong na through tan na, hiche jouse hi nangma Pathen a nakingai jing jal ahi in, hijeh chun na, nang jal in jong Pathen ithangvah uve. Chule hiche, tua hi NEET examination na through hi, hiche kichai chai a hi ipi abana ipi um ham ti ho hi nang nahin seipeh thei ding ham? Halkhat kin kahet chung sei ta ding lang na. NEET exam kipe hi MBBS course bol thei na kibol ahi na. MBBS course hi kum nga tabang, kum nga cha chu hipon, kum nga lhing dih chalet tabang na. Kibol jin, hiche jou phat le hin PG kitin specialist na. Hiche kichai jou phat super specialist kiti khat jong um in na. Hiche MBBS course a hi lhangpi a kisim ahi, hiche jou phat le chun, specialist ho phat le chun eidei pa chu ki choose ding ahi. Line line pa chu. Oh, hiche ki choose na chu nangin ipi lang naki choose nom am, ipi lang ki choose dinga nakigel am? Tu kadinmun toh ba le, kei hi, tile, hiche kadei momo tina jong chu kanei naipon, kasim nailou jeh chun na, ipi tabang hi, ipi tabang ahilou jong chu kahe naipon, ahi jeh chun, ahivanga chu, eitia chun ka choose thei pon, ahivang chun, chapang hina kathanopna khat chu ahile, medicine lang khat chu kathanom, medicine lang. Aphai, aphai. Ahile hiche MBBS nasimna dinga hi, college ipi ipi tamtah aum in na. So ipi college naki choose am, ipi nadeisah am, ahile aban le ipi jeh a ham ti nahin seipeh ding ham? Kei chun, NEET experience khat hina chu le na. NEET experience khat hina chu sangtah tah kana gel ahi, kholang kam lai chu. Kholang, AIIMS lang ho jong, hoilai lai jong le na. Kana dei hin ahivang jong, vang phat lang vangset um ta, ti tan tin, ka mark chu lhing jou lou mai thei hitan ahi jong le kei hin, kanu le kapan jong adeisah in ken jong pha kasah thou in hiche RIMS a, Manipur a RIMS a kibol dinga ka um mai te tua hi. Adang dang jong, Covid thu toh ahile, thu boina neocha cha, insunga boina neocha cha kinei jeh ahile na. Hiche dinmun jeh a kei RIMS a bol dinga ka um mai te. Aphai, aphai. RIMS tu, insung mite te jong, phatseh a nakimuto jing thei na le. Apha jing in ken jong kahin deisah peh mama in. Ahile, tu le tua hi nang, NEET jong na through tan, MBBS sim ding nahi tan. Hiche MBBS course hi counseling hi iti a kipan ding ham? All India counseling hi only after 6 January atin na. Hiche jou phat le Manipur counseling kipan bep ding ahi. Oh, chuchu ahile January, February ho na le? Okay. Ahile, tua ahung khang, ahung tu le tua NEET examination a ki prepare ho ding ahi, nangin jong seipeh nom themkhat beh nanei ding katahsan in, hiche hi, nahin seipeh thei ding ham? Seipeh nom ti chu, encouragement ti tabang ti ri ta chun, imacha hi jong le na, halkhat, NEET preparation sung hi, pele sele ipi ti sei dam, All India competitive exam khat ahi jeh chun le na, ibolna sunga chu anxiety, stress kiti ho dimset na hi. Ahivanga chu hi, eiho overpower kibolsah lou diu hi. Panmun hoisel a ilah jing diu, inu ipa ten ikineppi nau chu igeldoh jing diu. Hichu phat le hin, ithanopna diu, hitabang stress, anxiety ho tabang inei phot le, ithanopna diu chu, ikigeldoh ji, ithanop, hiche in mua ithanop ding pa ho ikigeldoh ji uva, ikitilkhou khou ji diu ahi tiu chu kasei nom in aban le, kei chun, mi bang banga chu preparation kahin bol hin, kei vang kin khat, ipi ti sei dam, mi koma jong na, kabolsah nom chu hile, kei hin, mistake kam, daily planner khat, daily planner cum mistake book khat ka kisem in na. Hicha chu ipi ka jih em tile chun test series jouse na, test series jong khu langa chu dimset kana bol uvin. Test series a jouse chu nilhah le ka check ji in na. Ipi tabang bang ka suhkhel a, ipi tabang ka bolkhel ham ti ho chu le na. Hoisel in thoroughly ka check ji in na. Hicha chu mistake book a chu ka kijih lut ji in. Abana daily planner chu ipi ham tile chun, ka imut kon seh le minute 10 tabang hi ka kat doh ji in na. Jing le ipi tabang ka sim a, ipi tabang ka jih ham, ipi ka sim ham ti ho ka kijih lut jin. Hichu ka bol chu, aphat sim in effective hi jong le na. Hichu ka bol phat phat le chun Pathen lungset in effective chu ipi ti ham, ka effective mong mong ji in na. Aphat chomna chu ka ha nei mong mong ji e. Hichu chu, ta hung bol, abol ding ho, NEET experience ho koma ka seipeh nom khat chu hiche hi planner khat hi bol teitei ute ka tina chu hipon, i phatchom nom le, bol thei ahi ti chu ka hetsah nom e. NEET aspirant ho koma neokhat motivation napehna chungchang a hi quotes ho tabang ti ding ham, nang le nang na ki motivate na quotes ho um tei ding ka tahsan in na. Um ahile, nei seipeh thei ding u ham? Quotes. Ahilou na favorite quotes ti taute. Quotes ho tabang jong hi kei hi, quotes ho tabang jong hi ka ha het behseh pon, ka lunglut behseh pon na. Ka lung a aging cha hile, "Hard work is the key to success" ti bou hi ahin. Ibola ham tile kei chu ipi ti sei ra ham. School a jong keiho JNV a chan ha sei uvin na. Aha sei bou mo, hiche ka tang ka tahsan mo. I kihambol phat le, Pathen lungsetna na, Pathen pan i kihambol cha het pan, ahet na le chun, panmun chu i dei mo mo chu kichan hi jong chu, chu sanga chu neo jap, chu sanga chu chung jap. Panmun khat chu kichang teitei ti chu ka hetsah nom. Nge, adih mo mo nge, tua na sei pen chu. Ahile, i kihoulim nau jong hung sot tan na. Nang jong tua hi MBBS na jil ding ahin, hiche a hin keihon jong, imacha seithei jong chu ka nei pouvin ahinla, hiti na mabana na lekhasimna hi boina asatna jong tamtah hung um ding. Hiche ho teng jong la hin, tu na mabana na masanga na panna bangin hung pang jing in lang, hung machal jing in lang, chule Pathen in jong phatthei na boh jing hen lang, chule, niseh a ahin hui jing uva Pathen chu nangin, tu masanga na hin kilhonpi bangin na, theilou hin hin kilhonpi jing in ti chu ka sei nom uvin. Chule hiche chung chun a chun, peh thei jong ima ka nei hih uvin, hinla, gift hamper neokhat na, ka hin peh nom uvin. Hiche memento hi, Pu Major L Paolenthang Khongsai le a insung te in sponsor ahin bol ahin na. Hiche hi, nang chunga kipana jal in ka hin pe uve. Ka kipah e. Ka pu pa hin Pu Paolenthang Khongsai chunga jong kipa thu ka hin sei e. Khanglai te dinga, kinepna thei, kihelna theina hina chung chunga khanglai te tilkhouna hitabang thil na hin gon ho hi ka kipah mong mong in. Mabana jong khanglai te kineppi theina len tah tah, aban bana na hin mu theina ding i Pa Pathen phattheina boh tan no he pu. Kipa um e. Chule hiche hi, Khuhi a kona ahi e. Ka kipah e. And also I would like to extend my heartfelt gratitude to Khuhi for this amazing hamper. I love it and I really appreciate it. Thank you very much. Mipi te hon hiche Khuhi hi, adang dang, amahon hitabanga, ei geldoh na hui geldoh jing utin, adang dang chu hi jong le Khuhi te product beh hi, product hi halkhat beh, ja peh ute ti chu ka hin sei nom e. Ai, kipa um in Golhang Sasang, tu, kipa thu na seina bana, na insung mipi te ho, ahilou le na loi na pai, mun chom chom a um ho hi jong le na, chule na lekha simna a, hung pang ho na, na hin kithopi ho chungchang a hi kipa thu achaina a, na hin seipeh thei ding u ham? Kipa thu chu, ka nu ka pa hin, ka family ho hin, ka pu te ka pa te hin na, ka loi ka pai te ho, ka journey tua lekha ka sim pan te hi jong le, tuni chan ga ei kithopina jouse, ei khotona jouse, jal in na chung uva kipa thu ka hin sei in, chu jong le, ka pu Khailun producer pa chunga jong, hitabanga, ngailut kouna nei neipi jin ka kipah mong mong e. Impact TV Kuki channel jong mabana jong khantouna le letbena hung nei jing tan hen o. Ka kipah e. Kipa um in tuni, Golhang Sasang toh kihounau hichan chu ahitan, mipi te ho Impact TV channel a ve jouse, viewers ho jouse na bonchauvin kipa thu ka hin phong uve chule, jing thaini, Christmas ahung hi toh kilhon in Impact TV anchor Vahhoichong Haokip a kon le Impact TV channel a kon in na bonchauvin Merry Christmas ka hin wish uve, ka kipah uve.